То есть это, повторяю, водитель, это журналист, это оператор, это потом проверяющий редактор. Егитъёслы осконтэм кадь, телевидениын иворъёслы 2 минутъем сюжет быдэс нунал ӵоже лэсьтӥське шуыса. Котькуд телекомпаниын бадӟым фабрикаын кадь. Котькудӥз аслэсьтыз ужзэ лэсьтэ, дыртытэк, но ӝог. Таӵе ладлад ужамез ик, оло, адӟемзы потэ вал пиналъёслэн. Мылкыдзы потӥз учкыны, кызьы мар лэсьтӥське, и, может, кинлы ке но кельшоз тӥни таӵе уж но, и аслыз улоназ быръёз. Егитъёс тодматскизы телекомпанилэн тужгес но валтӥсь бадӟым залэныз, павильонэн. Татын ик тросэз программаос но передачаос гожтӥсько, татын ик меӵак эфирын иворъёсын адӟытонъёс потыло. Дышетскисьёс пӧлын тросэз матысь тодмо «Мынам Удмуртиен», тужгес но егитъёслы сӥзем программаосын но передачаосын. Мон яратӥсько удмурт культураез, мыным кельше удмурт кырӟанъёс, мыным кельше удмурт исполнительёс, мыным кельше удмурт дискотекаос ветлыны, тани куке электроникаос ветлыло, ветлӥсько соосы. Концертъёсы тоже мыным туж кельше удмурт ветлыны. Соин ик мон кыстӥськисько именно татчы, Ижевске. «Эктоника» мон туж яратӥсько, Петя Пушкинэз яратӥсько. Гракысь егитъёслы удалтӥз «Эктоника» программа бордын тыршись «Электроники» нимо диджейёсын но тодматскыны. Вуоно удмурт арняе «Эктоника» выль сезонзэ мытэ. Выль кырӟанъёс, программалэн воштӥськем вылтусыз но нимысьтыз кузьым — туала удмурт кырӟанъёсын диск. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.